Salut tout le monde, abonnez-vous à la chaîne, activez la cloche, likez et partagez. السلام عليكم جميعا، اشتركوا في قناة ماما، فعلوا الجرس، ضغطوا اللايك وبارتاجيو كومنتات زوينين بحالكم. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وهاد لا فيديو تلقاكم في احسن الظروف والاحوال. فيديو جديد ولا سويت ديال الدرس الفايت مع بروف ام انصاف. نتمنى ان شاء الله تكونوا في حاله جيده و تستفدوا le maximum. Bien. Alors aujourd'hui, je vais voir la suite de la leçon de la dernière fois. Alors déjà درنا la leçon de quelques expressions اللي شفناهم قبل وقلنا بأنهم se prononcent de la même manière. D'accord? Ce sont des déterminants, نقدروا نسميهم des déterminants quel, et quel. Alors aujourd'hui, c'est la suite de la leçon de quel. D'accord? Alors je dis, ce sont des homonymes. وشنو هما les homonymes qui se prononcent de la même façon et s'écrivent différemment. كنلقى بعض الكلمات اللي كتكتب بطريقه مختلفه مي لا برونونسياسيون كتكون بحال في ليكزامبل ديال لا فيديو اللي فات عطاتكم افوكا مي ما عطاتكمش ليكزامبل افوكا. الا شفنا لو مو افوكا كوم دي زومونيم، افوكا تتكتب بنفس الطريقه وتتقرا بنفس الطريقه، ولكن شنو اللي تيحكم وتيعطيني المعنى هي فاش كان سي جومبلوا سو مو دون لا فراز. مثلا افوكا نقدر نعطيها دو سونس. افوكا سي ان ميتيي، محامي. افوكا سي ان اورغان فيجيتال، يعني فاكهه parmi les fruits. Bien. Alors les homonymes اللي عندنا اليوم او لي زومبلوا امتى كنستعملهم؟ شنو قلنا في الحصه الفايته؟ pour poser des questions، c'est-à-dire pour poser une question، pour interroger، باش نعطي واحد السؤال كنطرحو بكال. d'accord؟ pour présenter des phrases exclamatives، نقدر مثلا باش نعطي اون فراز اكسكلاماتيف. هذه اضافه للدرس نتاع الحصه الفايته هضرنا على بانهم كنعطيوهم غير باش نعطي السؤال. الاضافه اللي عندنا اليوم نقدروا نديروهم تحت في فراز اكسكلاماتيف. وشنو تلقى في لا فراز اكسكلاماتيف؟ سي كي بريزونت دي سنتيمون، يعني اسلوب تعجب. وفين ما كنشوف اسلوب تعجب يعني كيعطي احساس. بيان. s'il y a une liste de choses mais il faut choisir une. هادشي شرنا ليه الحصه الفايته، سي كو ملي كيكون عندي الاختيار ديال بزاف الحوايج وكنحاول بغيت نعرف اين هي فيهم. مثلا par exemple quel tricot vous avez choisi quel tricot، يعني اش من تريكو من هادو اللي اختاريتي. داكوغ؟ يعني pour choisir une chose parmi d'autres. et aussi pour connaître des informations de quelqu'un. ملي كنبغي نعرف معلومات شخصيه على شي انسان جو بوز لا كيسيون كنستعمل كال. وقلنا بان كال كنديرها على حساب الوضعيه نتاع الجمله. الكلمه اللي حداها اللي كانت ماسكولين كتكون حتى هي ماسكولين، كانت فيمينا كتكون حتى هي فيمينا. اون فا فوار دوطخ ديتاي. الا جينا نعطيو تعريف الكال هنا، الا جيتو تلاحظوا بان قلت لكم كال غير ليكزامبل واحد ديال كولون او ال. داكوغ؟ شنو هو هاد كال؟ سي ان ديتيرمينون انتروغاتيف ou exclamatif. un déterminant c'est-à-dire واحد نقدر نعتبر واحد العنصر اساسي في الجمله. soit il est employé pour interroger باش نعطي سؤال interrogatif ou bien exclamatif ولا كنكون فيه اسلوب تعجب. d'accord؟ il précède un nom ou un groupe de noms. هاد كال il précède يعني كيجي قبل اش un nom، واحد الاسم، ولا groupe de noms يعني واحد مجموعه نتاع الاسماء. il s'accorde avec le nom auquel il se rapporte. هذه هي الفكره اللي قلنا شويه دابا. il s'accorde اش كتعني il s'accorde؟ هي يعني كيتلائم مع لو مو اللي قدامه. قلنا حنايا تيكون هو قدام اسم ولا مجموعه واحد لونسومبل دو مو. بيان. قال لك هنا il s'accorde. شنو il s'accorde؟ الا كان مثلا اون جونغ، الا كان قدامه ان نون فيمينا حتى هو اوبليغاتوار خاصو يكون فيمينا. كان ماسكولين خاصو اوبليغاتوار يكون ماسكولين. هنا بور لو جونغ يعني النوع.
d'accord. Et en nombre العدد إلا كان هو le nom singulier donc أكيد كاين غتكون singulier. إلا كان pluriel c'est la même chose, d'accord. داكشي باش قلنا il s'accorde. أما كنقولوا il s'accorde ou bien il se varie. Il se varie. Alors j'ai dit au début c'est que هضرنا على le genre et le nombre. Quel avec culon UEL c'est culon UEL c'est un masculin singulier. Quel culon UELLE c'est un féminin singulier. Quel culon UELS c'est un masculin pluriel. Et enfin je trouve quel culon UELL ES c'est un féminin pluriel. هذيك كتذكير وكإشارة للجونغ et le nombre اللي هضرنا عليه شوية دابا. Maintenant, je vous donne quelques exemples pour les phrases exclamatives, puisque déjà je peux l'employer aussi pour donner, par exemple, un sentiment باش نعبر على واحد الإحساس. وفاش كنقول exclamative يعني تعجب، فاش كنتعجب على شي حاجة دونك راه كتعبر واحد الإحساس، d'accord. L'exemple numéro 1, quel beau temps, quel beau temps. Alors regardez quel, ça s'écrit avec culon UEL. قدامها beau, d'accord. علاش درنا quel avec culon UEL parce que le mot beau راه قلناها قبيله le mot اللي كيكون حداها تيكون دائما بحالو بحالها في le genre et le nombre. Alors le genre et le nombre de beau c'est un masculin singulier. Alors automatiquement quel غتكون حتى هي masculin singulier. Deuxième exemple, quel magnifique parc. Quel magnifique parc. Alors il faut faire attention, يعني هنا ماشي بالضروره يكون le mot اللي كيهضر عليه راه حداه مباشره. كنشوفوا لو سونس دو لا فراز. regardez ici quel علاش كتعود عليا على parc. Parc c'est un masculin singulier donc quel est un masculin singulier. Bien. Quelle formidable vue. Quelle formidable vue. Alors regardez ici quelle la troisième phrase quelle culon UELLE. علاش درناها féminin singulier parce que vue تنقولوا la vue, d'accord. شوف النظرة. Quelle agréable journée. Quelle agréable journée. Alors إلا لاحظنا حتى الفراز الثانية والثالثة الثانية والثالثة والرابعة وحتى الخامسة كنلقى ديريكتوم وحدة كنلقى ان adjectif وهذاك l'adjectif كيوصف لي الكلمة اللي حداها. نرجعوا للفراز الثانية. regardez quel magnifique parc. quel كتعود على parc. magnifique c'est un adjectif اللي توصف لنا بارك يعني داك البارك كيفاش داير زوين. quelle formidable vue. quelle كتعود لي على la vue. formidable يعني غزالة. quelle agréable journée. quelle avec culon UELLE كتعود لي على la journée. la journée c'est un mot féminin singulier donc quelle ديال la phrase 4 c'est un féminin singulier. agréable حداها يعني رائع يعني شوف هاد النهار رائع. Quel superbe jardin. Quel superbe jardin. هنا lequel كتعود لي على jardin. jardin c'est un nom c'est un mot pardon masculin pluriel. داكشي باش درنا quel avec s à la fin. C'est bon. La phrase suivante quel exploit. quel exploit هنا بحال تعجب على واحد التصرف. quelle réussite. quelle réussite. alors quel avec culon UELLES. réussite aussi عندها S à la fin et c'est un nom féminin pluriel. quelle belle fille. quelle belle fille. alors regardez كلهم les phrases اللي عندنا هنا quelle toujours s'accorde avec le nom اللي كتهضر عليه. إلا كانت féminin كيكون féminin كان masculin كيكون masculin هنا pour le genre. et la même chose pour le nombre. إلا كان pluriel كيكون pluriel. إلا كان singulier aussi doit être au singulier. Et pour la dernière liste des exemples, maintenant j'ai ajouté quelques phrases avec des phrases interrogatives. ولا لاحظنا في la vidéo اللي فاتت كنا عطينا كلهم les exemples avec quel au singulier, d'accord. كان في le masculin et le féminin. aujourd'hui ضفنا le pluriel كيفاش كنوظف le pluriel وضفنا aussi c'est que quel s'utilise aussi dans une phrase exclamative يعني حتى في أسلوب التعجب ممكن تنستعمل كلمة ماشي غير في أسلوب ديال السؤال, d'accord. je choisis quelques phrases interrogatives. quelle heure est-il. quelle heure est-il. alors si vous voyez que quelle
féminin. علاش باسكو حداها heure féminin. Quelle est votre adresse? Quelle est votre adresse? هنا quelle درناها في masculin singulier. علاش باسكو كنهضر على adresse و l'adresse c'est un masculin singulier. Quelles maisons sont à vendre? Quelles maisons sont à vendre? Alors quel c'est un féminin pluriel. علاش باسكو كنهضر على la maison et les maisons c'est un féminin pluriel. نقولوا la maison c'est pas le maison. D'accord? Quels sont ces hommes? Quels sont ces hommes? هنا je parle de qui? على les hommes. Les hommes ce sont des masculins pluriels. D'accord? نعاود. Quelle heure? Féminin singulier. Quelle est votre adresse? Masculin singulier. Quelles maisons sont à vendre? Féminin pluriel, parce que la maison est féminin pluriel. Quels sont ces hommes? C'est un masculin pluriel. D'accord? Alors, الإفادة اللي كنخرجوا خلاصة بهاد la leçon, c'est que quels ce sont des homonymes, يعني كيتقراو بنفس la façon وكيتكتبوا بشكل مختلف. Bien. كيكونوا هما ce sont des déterminants. تيكونوا في la phrase interrogative. نقدروا نسميهم ce sont des déterminants interrogatifs ou bien exclamatifs. تنوظفوهم في السؤال باش مثلا نعرف des informations على شي حد، باش مثلا نحدد حاجة من بزاف. فاش كنعطي كال سي بور دوني نلقى إجابة على اختيارات. D'accord? Et pour présenter aussi des phrases exclamatives. D'accord? Pour interroger, non, pour donner quelques sentiments, pour exprimer quelques sentiments. Et la dernière des choses, c'est pour connaître des informations à quelqu'un. Mais le كنبغي نعرف معلومات على شي إنسان، j'utilise quel pour باش نحدد بالضبط هذوك المعلومات اللي شفنا في لي فراز. سواء كنهضر على معلومات على السن، على مثلا فين غادي تمشي، اشنو لبس، اشنو اختاريتي، اي انسي دو سوت. نتمنى ان شاء الله تكون هاد اللوسون في المتناول. وكتذكير زيدوا الاشتراكات، لي لايك باش يطلع لا فيديو ان شاء الله، تطلع لا فيديو تمشي لابعد مدى. ونتمنى ان شاء الله تكون لو كونتوني يكون في المتناول. وكنوعدكم لو كونتوني اللي غيكون ان شاء الله في بداية السنة غيكون غني اكثر وفيه استفادة أكثر للمتمدرسين. هادو كدروس الاستئناس فقط، ولكن من غنوصلوا إن شاء الله لبداية السنة الدراسية غادي يكونوا دروس لي بيليي ديال لا لونغ فرونسيز في الكور. داكوغ؟ نخدموا دي تكست اللي كيحتاجوهم التلاميذ في القسم، نخدموهم سواء نخدموهم قبل الحصة، نكونوا نديروا اون سيمين دافونس، نكونوا مثلا نخدموا سيمانه نتاع الدروس قبل ما توصل السيمانه نتاعهم، ولا نكونوا نخدموا مثلا استعدادات الفروض، استعدادات الامتحانات. وان شاء الله نتمنى نكونوا عند حسن ظنكم. اي على بروشين فيديو ان شاء الله. نتمنى تكونوا بصحة جيدة. مع السلامة. نتمنى تكونوا ما نسيتوش داكشي اللي قلت لكم قبل، اشتراك وتفعيل الجرس واللايكات. اي ميرسي.